Декабр 12 рзы асоциалтә саит Facebook аҿы ицәырҵит иумжәын ҳәа хьӡыс измаз агәыԥ. Уи аиҿкааҩцәа ирҭахын еилыркаарц, шаҟаҩы асаит ахархәаҩцәа ижәны амашьына рныҟәцара иаҿагылоу. Иҳәатәуп, ари агәыԥ ахь иахьазы рыҽшанырҵахьоу 2500-ҩык. Аха аиҿкааҩцәа уи аҟны иаанымгылеит, ирыӡбеит абас еиԥш ақьаадқәа ауааԥсыра рыларҵәара. Иахьа ақалақь аҿы уи зымбац аӡәгьы дыҟамзар ҟалап, уимоу, амашьынақәа жәпакы рҿы иагьақәырҷабуп. Афейсбук аҿы агәыԥ аԥҵара, ақьаадқәа рыларҵәара аԥшьызгаз ахьӡыргара иацәыԥхашьоит. Иаадыруеит урҭ хәҩык аиҩызцәа ҿарацәа шракәу. Акциа акәзар, адгылара арҭеит, рыхгьы аладырхәит ирацәаҩны ақалақьуаа. Амашьынақәа рҿы иақәырҷабуп ақьаадқәа, амҩадуқәа рҿы икнаҳауп абаннерқәа. Ари зегьы алҵшәа иоуп ҳәа ргәы иаанагоит амашьынарныҟәцаҩцәеи агәыԥ алахәылацәеи. Ари еиҳараӡак изҭаху аҿар роуп, ҳара усгьы абри ҳақәныҟәоижьҭеи акыр ҵуеит. Аҿар ирыхәаар еиӷьу ҟалап Аԥсны жәлар рзыҳәан, аԥсадгьыл азыҳәан. Абри амашәырқәа зыхҟьо ижәны аруль зку, нас аскорость ҳәа иҟоу еиларгоит, убриоуп зегь зыхҟьо, еиҳарак зегь зыхҟьо. Убри зегьы, ишԥарҳәо, иаанкылатәуп, ажәлар абри иазхәыцроуп. Иҟалахьоу амҩатә машәырқәа излаҳдырбо ала, урҭ зыхҟьо еиҳарак ижәны аԥсҟы зку амашьынақәа рныҟәцаҩцәа роуп. Убри аҟнытә ас еиԥш акциақәа актуалра рымоуп еснагь. Акциа «Иумжәын» хацыркужьҭеи 3000 инареиҳаны абас еиԥш иҟоу ақьаадқәа амашьына рныҟәцаҩцәа ирыҭоуп. Шьоукы иақәдырҷабуеит, шьоукы мап. Уи дасу иара ишиҭаху еиԥш. Араҟа аус злоу иара ақьаад иаҳәо анагӡара ауп. Ижәны аԥсҟы шәымкын. Альбина Жьиԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.